Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҟнытә аполитикатә партиа Аиҭаира аизара ду иалахәын 300-ҩык инарзынаԥшуа аделегатцәа. Азин сышәҭ, аполитикатә партиа Аиҭаира актәи аизара ду аартуп ҳәа шәылагара. Ареспубликаҿ иҟоу ачымазараҿ ауааԥсыра ирыланҵәарҭазы аделегатцәа зегьы аҳақьымцәа рабжьгарақәа ирықәныҟәон. Аизара ду аҟны иалацәажәеит апартиа ҳтәыла ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннагыло. Уи иазкны ажәахә ҟаиҵеит Аиҭаира ахантәаҩы Леонид Лакербаиа. Иара иҳәеит, 2020 шықәса рзы ареспубликаҿ имҩаԥгаз аҳәынҭқарра ахада иалхраан адгылара шизыҟарҵаз Аслан Бжьаниа. Иахьагьы ҳара иара ҳидгылоит, иҳәеит Леонид Лакербаиа. Иазгәеиҭеит анапхгара ҿыц рыгәҭакқәа рынагӡара аԥырхага шазыҟанаҵаз ачымазара ҿкы ацәырҵра. Аизара ду иалахәыз, уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Ареспублика ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа дрылацәажәо Леонид Лакербаиа дазааҭгылеит афымца нхамҩа аусураҿ иҟоу акризис. Иазгәеиҭеит ари апроблема иаци иахьеи ишцәырымҵыз. Аполитикатә зҵаарақәа дрылацәажәо, апартиа ахантәаҩы ахәшьара риҭеит 2004, 2014, 2020 шықәсқәа рзы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Леонид Лакербаиа иҳәеит Аԥсны Ахада иҟны ауаажәларратә хеилак аиҿкаара амилаҭ реидкылара иацхраап ҳәа агәыӷра шимоу. Иҳәеит уаанӡатәи анапхгара аинвестициатә программақәа рышьақәыргылара аан иҟарҵаз агхақәа шмаҷым. Убарҭ ирыхҟьаноуп уажәраанӡагьы Тҟәарчалтәи ахәшәтәырҭа ҿыц аргылара зхыркәшам. Аҭыԥ змаз афинанстә еилагарақәа шьақәнаргылеит аконтрольтә палата. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа азҵаара далацәажәо Леонид Лакербаиа иҳәеит, Урыстәыла ҳара ҳетнос аиқәырхара иагарантны ишыҟоу, убри азы ирӷәӷәатәуп атәылахьчара аминистррақәа русеицура. Убри аан Леонид Лакербаиа имӡеит аԥсуаа ҳаҩныҵҟатәи аиҿыхарақәа ирыхҟьаны Урыстәыла аганахьала агәрагара ахьысҳара аҭыԥ шамоу. Иазгәеиҭеит имеиҭаҵуа амали ауахәамеи рызҵаарақәа рыӡбара аҭахны ишыҟоу, ҳара ҳмилаҭтә шәарҭадара иаԥырхагамхо. Иҳәеит Евразиатәи аекономикатә хеилак Аԥсны алалара ахәҭазар ауеит ҳәа ишиԥхьаӡо. Иазгәеиҭеит ҳаҩныҵҟа иҟоу аҳәоуеиқәымшәарақәа ҳрыцәцаны Аԥсни Урыстәылеи рҿар реимадара шырӷәӷәатәу. Ааигәа ииасыз аҭыԥантәи ахала аусбарҭақәа рышҟа алхрақәа раан апартиа Аиҭаира ахаҭарнакцәа депутатцәас иалырхит. Иааиуа ашықәс азы Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа аналырхуа, Аԥсны Ахада идгыло хазырсиа ҟаҵаны кандидатцәас рықәыргылара ахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит Леонид Лакербаиа. Аизара ду аҟны ажәахәқәа рыла иқәгылеит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә Аиҭаира аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Урҭ ирҳәеит амилаҭ реидкылара аҭахны ишырыԥхьаӡо. Уаныӡырҩлак иуаҳауеит 20 миллион аӡәы иган ҳәа. Даҽаӡәы уԥшуазар, 25 миллион иман уи дынхар. Уара иарбан иуго уара? Уара уа абиуџьет аԥара уа хәылԥшҩы дамамкәа амҩа усықәуп, апути ааҵәа иҭажьны иугома, уа иҟоу апроцедурақәа ҳзымдыруа иҟоума? Ус дарбан дызмилаҭда, иԥсадгьыл дазӷьычума, зыԥсадгьыл иҭахымкәа дыҟоума, иуаажәлар иҭахӡами? Уара ииашоуп, ара ихәыҷу аӡәгьы дтәаӡам. Ацха знаҳуа афлиага аҟны, мҳаҵә-мҳаҵәла ишаны ирыҭҳа издырӡуа, иаҳдыруеит ҳара амҳаҵә иаргьы иқьышә изықәишьуа. Ҳара ҳпартиақәа еидгыланы, ҳаидгыланы ҳаԥхьаҟа абри ҳазҭагылоу аситуациа ҭигартә еиԥш убри ҳалшо ҳаицхраароуп, убыс сгәы иаанагоит сара. Акызаҵәык исҭаху убриоуп, ҳааидгылан амца ахараароума, ҳа ҳаума, аруаа роума, зегьы аԥсуаа ҳауп. Ҳаиҵкыс иаҳа иазааигәоу адунеи аҟны уаҳа аӡәгьы дҳамаӡам, ижәдыруазааит, убырҭ иаҳгәамԥхо рацәаӡаны иҟарҵоит, аха усгьы ҳара ҳтәқәа роуп, иаҳаулакгьы ҳаибачҳароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аибашьра ҟалаанӡа, ишыжәдыруа еиԥш, аидгылара, амилаҭтә интеллигенциа раԥхьа наргылан ажәлар зегь шеиднакылаз еиԥш, аибашьра ашьҭахь Аиҭаира еиднакылеит аинтеллигенциа еиҳараҩык. Аидгылара анапхгара зызуаз ашәҟәыҩҩы ду Алықьса Гогәуа раԥхьа днаргыланы, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа Џьума Аҳәба, Шьалодиа Аџьынџьал, раԥхьатәи аԥсуа поетесса Нели Ҭарԥҳа, егьырҭ аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи асахьаҭыхцәеи аҵарауааи аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алакыз ҳауаажәлар рҽеизыргеит Аиҭаира иқәнаргылоз аидеиа хада акәша-мыкәша Аԥсны хаз ҳәынҭқарраны ашьақәыргылара. Иҟалараны иҟоуп апарламент алхраҿы иҟалар ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара командак ала, аԥыхьа ишиҳәаз еиԥш, уара сара ҳәа мҳәакәа. Нас урҭ аҳәынҭқарра идгыланы аус рур иалагар, иаҳа алҵшәа бзиа роуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аделегатцәа зегьы еицҿакны апартиа Аиҭаира ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далырхит Иулиан Бобуа. Аделегатцәа убасгьы Аиҭаира аполитикатә хеилак 25-ҩык рыла рышьақәыргыларазы рнапы иҩахеит. Аизара ду аҟны излацәажәоз азҵаарақәа рзы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.